Setu me 'oar galleg 'giz peder c'hazeg, peseurt kazeg, kazeg min, peseurt min, min teurgn, peseurt teurgn, teurgn an oar, peseurt oar, oar gwreg, peseurt gwreg, gwreg poull, peseurt poull, poull pri, peseurt pri, pri prad, peseurt prad, prad melen, peseurt melen, melen ui, peseurt ui, ui yar, peseurt yar, yarig gwenn gant togig er ifenn. Setu ma 'm eus komañset mod evit distagañ am eus sevet un tammig peogwir emaomp c'hoant da ginnig deoc'h un goñjenn am eus kontet bet brom biskoazh. Am eus kaet anezhi 'ba ul levr brudet a-walc'h a zo e galleg siwazh, a zo un titl Mojennoù ar marv. Goudrik ha piv bet spignet Mojennoù ar marv? Anatole Le Braz. Ya, deuet eo ganeoc'h. Setu. A vuhez da chal ha dichal ar mor. Setu Tual 'oa hag ober deus e vicher, e labour, 'oa hag e vag, dre lin, traoñ dre roñv, dijen hed-ha-hed stêr Pont-Aven, stêr Aven, giz 'vel ma 'm eus c'hoant, betek mor da gerc'hat bein du, Goemon, ma ket gwelloc'h bein du, ha traezh. O labour stêr-stern 'oa tu paour ha ouzhpenn-se rouneg e kalz a reont gantañ, paour-bras 'oa eñ. Paour da fritalaoù, sien. Ha ur wech, 'ba kreiz miz Kerzu, goañv kalet, 'oa chomet sac'het e vag 'ba Leid, 'ba fank-mor. Ha na poch dour yen-zorn an amzer, 'oa en em lakaet 'ba'n dour da glask disac'ho e vag. Tu paour, met 'benn 'oa eñ degouezhet 'ba gêr, 'oa skuizh-marv ha ouzhpenn 'oa eñ o krenañ gant derzhienn 'giz un deienn ganel. Siwazh, a-zun da zun e ya an traoù gwashoc'h-gwashañ gantañ. Hag un deoz eñ lâr 'mañ lipet. N'am eus ket 'met peoc'h deoz da vevañ. Koulskoude a-raok an gwall-daol-se 'oa un den 'ba kreiz e vrud, kreñv marc'h, hag ar pesk ha brom deur ken-ken eñ 'benn soñje lâr 'oa dav dezhañ mervel sac'h lezel e vugale hag e wreg 'ba'n dianez. Ya. Ba drol eo memes tra peogwir da vremañ eo traoù gwelloc'h gantañ. Liv ar vuhez a teu en-dro a-raok ha e wreg lâret dezhañ Oh gwelet eo deoc'h, Tual, n'it ket da lâr ar c'hontrol. Ha eñ gant blazig c'hoarzh glas eñ responte dezhi. Oh, dre ma mor o vont d'an aer, me e welo 'benn 'voio o tichen ha gwir 'oa. Mont ha dont re vuhez 'ba e gorf, muioc'h, nebeutoc'h, gant chal ha dichal ar mor. Ha peoc'h deoc'h àr-lerc'h, da sav-heol, 'benn 'oa deiz Iver Koson Beatrice e anv, da gas dont he soubenn domm, eñ roula ganti. Chioù, ma mare bras, ma vai. Ya, tadig, pep tra. Dre am vezan mat lâr ma fin ma buhez tousad. Monsieur Blasken gant netra, kas soubenn ganeoc'h. Ha dour 'oa deuet 'ba e zaoulagad. Ha deur ken-ken iver pas gober gistañ. Vamm tostaat outañ a lâra Me 'oa chañs mont da stêr Gwerc'hen, met ma faotr n'int ket maez. Yo, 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 kit da Gwerc'hen Died, 'po ket 'met dont en-dro da greisteiz. 'Meus ket derv da netra, met un beleg ha petra 'chomo amañ ha yay da Gerno 'benn 'vo deiz poent. Setu 'vamp kuit gant neizhad bigwale ell evite pas chom da c'hober trouz 'ban ti. Ha da va mare, un tad 'roule gant e verc'h, deiz da wel betek pelec'h 'ma degouezhet mor. Un ti 'oa pell-mat deus mor, 'oa ket 'met 15 paz, 5 metr. Setu Beatrice da zigor an nor, sell, ha da gemenn Bouez zo flod. Un tammig àr-lerc'h, ouzh lâret ha ma goloet an 50 deus e leid. A-benn ouian tad lâr oa mor hlipad mein kentañ ar c'halaj, eñ lâra dezhi poent deoc'h mont da gaout un person. Ha setu Beatrice d'an daoulamm peoc'h tresek presbitoer an barrez. Un hanter-deuriad àr-lerc'h oa dezhi d'en-dro. Ha un person da gouezhaat tu all ha da naouenn da heul. 'Benn zigouezhas vamm, tad 'lâra dezhi wel an traoù. Ma tout ma c'hoñchoù reizh vat. Ha d'ar-lerc'h eo roulañ gant e verc'h. Ma uhel mor bremañ, ya tad, ma binioù ar mor. Ha neuze an tad 'lâra d'e wreg, degouezhet mare da lâr da maouezed an tier all lâr ma deiz poent da gomañs gant pedennoù 'benn 'oa dispignet tout an dud tro-dro da tu all an tad ha tibunimp pedennoù eñ 'n em lakaas da bediñ gante. Eñ betek fin eñ dalc'he e grog koulskoude e veze santet e veze gwelet eñ o tichen tamm-ha-tamm hag e vouezh o vont izeloc'h-izelañ. Ha tout an traoù-se 'oa 'giz 'na eñ lâret. Ha 'benn 'oa deuet izel-mor, tu all 'oa oet d'an tu all. Ma treuz 'chomo tud 'gredont ket gant pezh 'vez kontet gant gontadenn, met 'm eus c'hoant da zigas da soñj deoc'h pezh 'oa bet skrivet e fin an naontekvet kantved gant ur skrivagner bras, kazetenner deus e vecher, galleg bras gantañ, ha hennezh, un tamm aotrou-sen, 'na kredet lâr. Les paysans bretons sont si ignorants qu'ils croient en l'influence de la lune sur les marées. Echu eo traoù deoc'h da soñjal. Echu eo ma c'hontadenn, ma deiz er kras ma gourlañchenn.